Hello and welcome back to the channel. אונז האמיר געהיט 3000 subscribers. Thank you. דער איז די ווערטער וואס איך וויל זאגן. שכוח פארן היטן די actual subscribe button. שכוח פארן עס מאכן possible אנצוקומען צו 3000. איך האב געוואלט זאגן 3000 מאל thank you, but that would יענץ וואלט גענומען אפאר מינוט. But אזוי ווי מ'שיקט ארויס אסאך מאל א invitation און מ'שרייבט take this as a personal invitation, take this as a personal thank you אז דו האסט געהיט די subscribe button. און אויך וויל איך זאגן thank you פאר די channel members וואס נעמען ארויס געלט פון זייער טאש און זיי שערן עס מיט מיר. געלט איז א זאך וואס איז שווער זיך צו שיידן מיט, so I appreciate it אז די members are doing this. און אויך וויל איך זאגן thank you פאר די אלע super chats וואס כ'האב באקומען through the month. This is what keeps the channel going and I really really do appreciate it. א neighbor איז דורכגעגאנגען. איך האב געוואלט מאכן א giveaway פון צוויי Amazon gift cards, showing my appreciation to די subscribers און די members. אז דו ווילסט אריינגיין אין די chance צו געווינען די Amazon gift cards, לאז איבער א comment אויף די ווידעא, איך וועל גיין צו א website וואס פיקט א random comment, so that's basically it, thank you and I really really do appreciate it, alright, see you in the next one, peace.